Nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac ba jɛ liŋ kä Nuɔr Online TV. Ɛn ruac banɛ liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ riɛk mi cɔɔdɛ lat rɛy wec kä Akobo ca lat ni wec gaat da̱ŋ ŋuan cikɛ li̱w kɛ mi diɛw kɛn ɣöö yɛ luäŋ. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ kulɛ kuɛn kɛ kɔr kä mi ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö mi kɛn i̱ Nuɔr Online TV kɛn jɛ mi jek dee jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe. Kä mi ji̱ ram kɛl mi ŋäc ɛn ɣöö ku jɛ nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn. Banɛ riɛk ɛ ci tuɔɔk ɛ banɛ duɔp dan tuɔɔk kɛ jɛ bi kɔn ɛ ŋa̱c. Ɛn walɛ cäŋ kä 7 kä pay 5 ruɔ̱n 2024. Duundɛ ɣöö riɛk ɛmɛ tuɔɔk kɛ cäŋ kä 5 kä pay 5 ruɔ̱n 2024. Banɛ jɛ kulɛ liŋ a gɔaa duɔp ɛ li̱w gaat da̱ŋ ŋuan kɛ jɛ rɛy duël mi ca lat ɛn ɣöö kɛn tekɛ tɔ̱ɔ̱c kä thi̱n. Banɛ jɛ liŋ kɛɛl kä riɛk ɛmɛ tuɔɔk rɛy wec kä Akobo. Go̱rɛ bi subscribe kä Nuɔr Online TV kä nyuak ɛ bä kɛ nath tin kɔ̱kiɛn. Banɛ cu rɛy ruacɛ dan banɛ kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ kä thɛnydɛ ca lat nɛnɛ. Ca lat ni ɣöö rɛy cieŋ kä Burɛ Wi̱i̱l kä Akobo ci gaat ti te tɔ̱ɔ̱c ɛ dueeliɛn dhɔriɛn ɛ cikɛ muɔ̱ɔ̱n kɛ wäär gua̱a̱th in tekɛ ni̱n. Kɛn tekɛ ni̱n kɛn gaat tɔ̱tɔ̱ni kä cu kɛn muɔ̱n kiɛ cukɛ cu muɔ̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ca lat nɛnɛ cu nɛy da̱ŋ diɔ̱k li̱w kɛ pɛ̈th ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Gua̱a̱th ɛ dan in mɛn ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. Cu nɛy diɔ̱k cukɛ li̱w. Cu ram kɛl rɛydiɛn kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ cua jɛ gɛn ɣöö jɛn ɣa̱rɛ kuɔrɛ li̱w kɛ cäŋ kä 6 kä pay 4 ruɔ̱n 2024 kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Jɛ ram dan la ŋuan gan kɛnɛ tin kɔn ci li̱w. Kɛn gaat tɔ̱ wa kɛ gaat Malin kiɛ kɛ gaat ti maar kɛn tɔ̱c kɛn duel kɛl. Kɛn tekɛ tɔ̱c kɛ duel dhɔl da̱ŋ diɔ̱k ti tiani kɛ nyimandiɛn mi di̱i̱t mi tekɛ run 18. Ɛnɔ mëë ca wi̱i̱diɛn ca jɛ liŋ amandɔɔndiɛn kɛnɛ mandiɛn kɛ kɛn wa cikɛ wi̱i̱ni kɛ nhiam ŋotdɛ kɛn kɛn li̱w. Cu ŋua̱th mɔ cu mandiɛn kɛnɛ mandɔɔndiɛn cukɛ riŋ kɛ pɛth kɛ ba min ci tuɔɔk ba jɛ wä nɛn duel daanɔ tɔ̱c kɛ thi̱n. Kɛnɛ tëë ci cop duel kɛ nhiam cukɛ muɔ̱n bä. Ɛnɔ ram dan ci muɔ̱n a man gatdä kɛ man dɔɔŋ kɛ gatdiɛn mi tɔt ni kɛ gua̱th dan ci kɛn ri̱ŋ gua̱th dan ci na muɔ̱n thi̱n rɛy duel kiɛ gua̱th dan wi̱i̱ na thi̱n. Kɛ ji̱ thieekädiɛn da̱ŋ diɔ̱k kɔ̱kiɛn duundɛ ɣöö kɛn ɛ tɔ̱ kɛn kɛ li̱w ɛn wanɔ. Kɛ ca guic ɛn ɣöö ca lat ɣöö ci ta̱a̱ dan ɛn näk naath cɛ wee wee kɛ kua̱c kɛ min dan ɛn näk naath. Mi näk naath kuec kɛ jɛ mi ɛ mi̱eth kiɛ pi̱w kiɛ luäŋ mi dɔ̱diɛn mi ci tuɔɔk rɛy duëël in gua̱a̱th ɛmɔ kua̱c kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö diɛw kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ mi ber raar duëël ɛmɔ ɛ dɔ̱ŋ ɛ tul duɔ̱ɔ̱r kä rɛy duëël dan tɔ̱c naath thi̱n. Cu riɛk ɛmɔ cu tuɔɔk. Kɛ ɣöö ji̱ thieekädiɛn tin kɔn in ci wä muɔ̱n kɛ man la ji̱ thieekädiɛn kɔn in ci nyɔk wä muɔ̱n kɛ man dɔɔndiɛn kɛ mandiɛn. Kɛn kɛ mi̱th kɛɛl kiɛ thilɛ mi ci kɛn ɛ gua̱l bä gua̱a̱th mi dee guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ muɔ̱n kɛ jɛ. Kä cɛ kɛ kɛp bä ɛ kɛn kɛ mi̱th kɛ ji̱ dhuaar ɛmɔ kɛɛl. Lo̱k nɔmɔ ni ɣöö ci na cop duëël ɛmɔ kä cu na cop muɔ̱n. Nɔmɔ ca guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ luäŋ mi te rɛy duëël. Kɛ ɣöö mi ɛ kuän ci ji̱ thieekä tɔ̱tɔ̱ ci kɛn dee muɔ̱n. Kä ci nɛy ti kɔn wä duel bä ci kɛn dee muɔ̱n duundɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö tëëkɛ mi ci tuɔɔk ni jɛ rɛy duel mɔ. Kɛn nɛy da̱ŋ kiɛ nɛy tin kɔn cuc kɛ nɛy bäkɛl nɛy tin kɔn tin ci muɔ̱n kɛ kɔr kä mi ci gaat da̱ŋ ŋuan cikɛ li̱w. Rɛy wec kä Akobo. Ɛn täämɛ ca lat ɣöö kɛn ka duel wal kɛn nɛy bäkɛl ɛ tɔ̱ kä Akobo kɛ ɣöö ba kɛ moc kɛ wal kä bikɛ mɛn da̱a̱n ɛn cikɛ luɛŋ ba jɛ cu woc. Ɛ nyɔk bɛ dɔktori kiɛ kimni ka thi̱n bɛ kɛ thɛm kɛ mɛn da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy duëël. Mi ɛ luäŋ ɛŋu mi luɛŋ kɛ kiɛ bek kɛ kui̱ ŋukɛ. Ca lat ni ɣöö ci naath ca go̱r ni ɣöö ba jɛ thɛm nɔnɔ. Ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk rɛy wecin wi̱ni kä Akobo gaat da̱ŋ ŋuan ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn rɛy duëël mi tɔ̱ɔ̱c kɛ thi̱n. Kä kɔn wi̱i̱ ni kɛn kä kua̱c kɛ mɛn da̱a̱n ɛ näkä. Ciɛ mi̱eth kä ciɛ pi̱w duundɛ ɣöö guic kɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee raa jɔm mi ci tuɔɔk ni rɛy duëël. Mi näk kɛ ni̱n kɔn i̱ tin kɔn i̱ ci wä duel kɛ kɔrɛ cukɛ muɔ̱n bä. Ni mɛ ji̱ riɛk dan ci rɔ dee la̱r in tämɛ rɛy wec kä Akobo. Ci gaat da̱ŋ ŋuan cikɛ li̱w kɛ luäŋ mi guic kɛn wä kua̱c kɛ gua̱th dan bi thi̱n. Jɛn lɛr dan dee liŋ jɛn gua̱th mɛ nyuak a jɛ kɛ naath tin kɔ̱kiɛn kɛ wä dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn kula cip gua̱th tin kɔ̱kiɛn go̱r kɔn kɛn wä dee kɛ wä thi̱n. Bia tekɛ mal. Bye bye.